Kiram tang Phaikuni ni Pioneer Kebani Jaipong Adarsha High School kecheng CSMD CMI phu khonsing te ronari deng pensi Jaipong Adarsha Higher Secondary School impu panlo. Kiram tang ningkan ko anpendo ni Jaipong Hawararat akimang luka charlia hem kenang jimate kebang deng anparta krihinyang deng donang jipura hang bombang bomlo. La solong man ke do Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aning ke mela penralapan kaching hon ke thepar pikajok bining aseng kanan ke bangso Higher Secondary School sudame impu ponlong. La bangso school hem ki kim kirang patang erapi piniar ni penabangke arnivang osomaratum lo ke charli long verja phanpura impu pontanglo. School heming pupon pe aprang Jaipong Hawaralong ke dwara ratum man ke do Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan ninga klong pen suri kachorwalam the pipa jel ponrti Prangsi Karbianglong kasnio aputung aphan nili ninga klong kani adon piklo adon tema nitum Jaipong Hawaralong ke kiduk ke boy lapen ke thekthi atumang se wapis tame nitum ratum aprang ben ke mangdo ada somar sabat hegi pacini pari palang nitum kacing wai kacing sai do ponlo la si peneng bangke nilitum hok hak nilituma ran bromo ie malang nangke rap lapen ke non jong ke do bom CM Tuliram Ronghang alang ni doktorer nang manelo alang li nangke rap kan sinitum pini ani bangke Jaipong Hawaralong High Secondary yang litum ang hab itu ponong lo pening arong parlo lapen ni prang kiwang gilangan ta non Karbianglong tim atum lapen ke non CM Tuliram Ronghang am sinitum kidu ke boya Hawaralong nang rapon po sinitum ning teglo. School kang pupon amailong kusonsi lo thanbang lapen lu ka charli osomara tumang bong manpeng kachi pisiroi thekji lapen school kitun bomahut kusonsi pindeng sumpot kaching thang nang jia phutakta kache thanchimum padupon. Laso philo thanbang lapen lu ka charli osomara tumang bongta chichini nang jipura utam brahma hinpensi pachini ponlo. Pini school kang pupon amailong kecheng CSMDC amaipu khonsing teron rada cyclembang Rensing Rongpi, Jaipong Sports Association amaipu Longsing Hanse, Jaipong Adarsha Higher Secondary School Principal Biju Balalaskar, Karbianglong Autonomous Council Administrative and Economic Board amaipu Uttam Chandra Brahma tumpen Chenglok ke ongdung Jaipong Hawar ke dwara ratumta chitong rurinti. Langhin pen Sarpang Ring Tikathar Karbianglong Live.